Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Sinta di Dapur Sinta. Hari ini aku akan bikin sambal terong yang sehat, simple, dan pastinya kalian semua pasti bisa. Tapi sebelumnya jangan lupa like dan subscribe di bawah ini ya. Dan untuk kalian yang mau request besok aku harus masak apa lagi, bisa komen di bawah. Teman-teman, saya pakai terong 2. Ini tomatnya saya pakai 6, ini karena kecil-kecil ya. Kalau misalkan besar-besar kalian bisa pakai 3. Dan cabai merahnya 1 genggam aja ini. Lalu kemudian ini timunnya nanti untuk disajikan aja, nggak diapa-apain. Lalu ini ada garam sama gula. Garamnya saya pakai 1 sendok teh, lalu gulanya setengah sendok makan. Dan ini terasinya saya pakai 1 sendok teh. Oke, untuk bahan-bahannya, ini terongnya akan saya kupas dulu, lalu nanti akan saya goreng. Nah, ini teman-teman, saya kalau kupas terong itu nggak pernah saya kupas bersih ya, cuman seperti ini aja. Jadi masih ada kulitnya gitu, cuman saya renggang-renggangin gini. Nah, seperti ini. Jadi biar cepet gitu. Lalu ini saya potong jadi 4 bagian begini, kemudian kita belah jadi 2 seperti ini. Ini aja. Oke teman-teman, ini sekarang kita akan goreng. Nah, ini seperti ini aja, tadi udah saya cuci juga. Ini sudah saya panaskan minyak. Teman-teman, kalau goreng tomat, kalau tomatnya kecil-kecil gini, saya biasanya nggak pernah potong, akan saya langsung goreng seperti ini ya. Karena kalau dipotong nanti biasanya airnya kan banyak yang keluar. Jadi kalau yang kecil-kecil gini enaknya langsung digoreng gini aja. Nah, ini akan saya tutup. Nah, ini dia bahan-bahannya teman-teman. Udah saya goreng semuanya. Oh iya, lupa, ini tadi saya tambahkan kemangi ya, biar nanti lebih sedap. Aromanya juga lebih harum. Oke, sekarang kita akan memulai. Nah, ini sekarang kita akan mulai haluskan bahan-bahannya. Ini bahan-bahannya tadi yang udah saya goreng. Nah, saya biasanya kalau goreng cabai itu nggak pernah sampai matang banget, jadi setengah matang aja. Kemudian untuk tomatnya harus digorengnya sampai matang banget, karena kalau kurang matang nanti sambalnya itu biasanya cepet bau gitu teman-teman. Jadi harus benar-benar matang. Nah, setelah itu pertama kita akan haluskan cabenya dulu. Kita masukkan dulu cabai, lalu terasi, lalu ini garam sama gulanya. Ini garamnya akan saya coba yang setengah dulu ya, nggak saya kasih semua karena saya takutnya agak keasinan. Itu kalau garam itu biasanya sesuai selera aja. Kalau teman-teman sukanya agak asin gitu bisa ditambahkan lagi nanti ya. Nah, ini dihaluskan dulu. Nah, ini kalau udah halus seperti ini, nah ini bisa dimasukkan untuk tomatnya. Kalau tomatnya digorengnya itu nggak dipotong, itu nguleknya harus hati-hati teman-teman, karena dia akan muncrat gitu kalau pas waktu dihaluskan begini. Ini pelan-pelan aja. Nah,
Ini kalau udah selesai begini aja, seperti ini. Sekarang kita akan cicipi dulu ya, kurang asin atau seperti apa. Ini asinnya udah pas teman-teman. Setelah itu kita langsung masukin aja ininya, daun kemanginya kita masukin gini, kita ikut haluskan gini ya, tapi nggak usah terlalu halus. Ini cuman untuk aroma aja, supaya aromanya itu lebih seger gitu. Tapi kalau misalkan nggak pakai juga nggak apa-apa sih kalau nggak suka. Nah, kalau udah selesai seperti ini, kalau udah selesai begini, ini baru kita masukin terongnya. Kita masukin aja semuanya begini. Nah, ini dipenyet aja seperti ini, nggak usah terlalu halus gitu ya. Ini cobeknya kekecilan jadi isinya kebanyakan. Tadang! Ini dia sambelnya, sambal terongnya udah jadi. Ini ya teman-teman, tampilannya seperti ini. Ini walaupun bumbunya sederhana, tapi ini enak banget. Udah kayak yang gak ada sayang. Oh iya wis, gak apa-apa. Ini udah kayak yang di rumah makan gitu. Meskipun ini non MSG, maksudnya nggak ada fixin atau penyedap dan lain-lain, tapi ini rasanya udah enak banget. Adek, jangan gitu. Ini rasanya udah enak banget. Maklum ya teman-teman, karena saya ibu-ibu itu jadi anaknya suka gangguin gitu kalau lagi masak. Oke teman-teman, selamat mencoba dan sampai jumpa.